Gijja asé niki? Ar gijja asé, sairó háñt uri ar onikka zaibar nái. Tohón ore gijja de hailla lota. Aijja cúkurbar. Beinna 9ta bazibar age Mog bagi aiyére Temming Cong, Kepurdong, Aifara diniyanor mazé ítara manúic ókkolóre góttu nela di féler, maincór biçar mazé gáñthi ókkol kurér. Assalamu alaikum. Aijja 17 tarík, 5 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntu kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí mor báiyain, aijja 17 tarík cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Bicí ocántir hóbor loiyóre onorár muúntu bicí ocánti gorí afoijjé, hás gorí onorá beggúnor hañsé duar aros. Añárar Arkanor bútore zennán Bútidong town asé, yíanor mazé bicí ocánti gorér Mog bagi. Añárar Ruáinga femili ókkolóre, iínoré hósara ziníc dil gorér. Iyóntu uóñt ebbar, híyontu híyont ebbar, uóntu uóñt ebbar, endilla gorát asé aij foijjonto bicí ocántir mazé. Tóile añárar uggúa báiye kessú information diyé, yíannan kilif onoráre fúnaiyum, fúra koumoré fúnaibólla yó uggúa ezazot diyé hísafe onoráre fúnaiyum. Forotti zaiyóre aññí oinno lain loiyóre kessú hotá yó hoiyúm. Baade yó Mondhúr mazé yó bicí ocánti gorér Mog bagiye. Tóile age onorá e báiwar kilifán fúniso, báiwaye fúra koumoré añárar ektivist ókkolóre ki hoitó saá de yían ekká onorá fúno. Baade fisóttu aññí kessú hotá hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Duniyar zedún Ruáingar ektivist ókkol asé, yá oinno oinno zat ókkolor ziín insaniyotor báfa sinta goré de asé, ítarar hañsé ekká de añár fokkóttu mesej diya zar. Aññí óilam de uggúa Busidong, Temming Congor 10 nombore Bihara Sattu goliyaré, ziyán Temming Háli hoó, yíanot táki de uggúa manúic. Sefthilla bóli añár namman hoó nozar, añár bafor namman hoó nozar. Yar baade zaiyóre 17 tarík, 5 mac, 2024, aijja cúkkurbar. Beinna 9ta bazibar age Mog bagi aiyére Temming Cong, Kepurdong, Aifara diniyanor mazé ítara manúic ókkolóre góttu nela di féler, maincór biçar mazé gáñthi ókkol kurér. Yá manúic ókkolóre guli ókkol marer. Foóila fastik zibá guli maijjé, ibá óiye de bafor nam Atur Rahman, fuar nam Lottur Rahman. Abiyata fua ór gaat guli foijjé, ibá guli háiya farar mazé asé. Yar fore zaiyóre manúic iín fub mikká zai no fare, fosím mikká zai no fare, doin mikká zai no fare, uttor mikká zai no fare. Te duniyar mazé zedún insaniyotolla báfa sinta goré de siyasi levelor manúic ókkol asé, onorár hañsé át zur gorí, át zur gorí aró ekkán mesej diya zar de. Añárar Temming Cong, Kepurdong hoó de fara idiniyanor mazé oinno oinno farar manúic aiyóre sáhara loiyé de asé, ziyán Naccindong hoi asé, bicí manúic mari félaiyé Naccindongottú. Kintu kessú manúic baiccé de iín añárar farat asé, ziyán Monikul hoi asé, Monikulottú yó kessú manúic mari félaiyé, ar kessú manúic baiccé de tará yó añárar Temming Congor de Kepurdong mazé sáhara loiyé de asé, ziyán Bozzuan Cong asé, Bozzuan Cong mazé ziín femili accíl, ítará yó kessú manúic añárar Kepurdongor de Temming Congor mazé sáhara loiyé de asé. Te ehón manúic iínor honó sefthi sikiuriti nái, manúic iínoré kura mara fán mari féler. Onorá duniyar levelor mazé zará asó, ítara manúic iínor sefthi sikiuriti diba bóli aññí acá ummid gorír. Hás gorí onorár hañsé e meseján diya zar. E mesej yíanoré onorá ze zintú fo, zedún guruf bát asé, zedún sosiyal midiya asé, éilla zedún hóbora hóbori hoó de asé, Al Jazira foijjonto añár meseján foóñsai de onorá beggúne. Temming Cong, Kepurdong, Naccindong, Bozzuan Cong, Monikul, e fañsá farar manúic iínor sefthi sikiuriti nái de tolla, onorár hañsé ekká de mesej dir, meseján onorár hañsé ki foóñse náki no foóñse, yían no zanir, netor komzuri saippá. Te mesej yían bóridde hañsá, yían onorá tok foóñsaite bicí mehénnot, bicí kucíc gorá foribó. Te Allah zodi modot gorédde óile, Allar sáñt loiyaré, Allar rahámot loiyaré, e meseján duniyar mazé onorár hañsé foóñsibó de yían acá ummid rakír. Ar UN foijjonto, UNHCR foijjonto e meseján onorá foóñsai do. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, onorá añárar murubbiwar kilifán fúniba, zo beca beci cúkuriya, hás gorí murubbiware information zanai diya ólla bóli fura koumor hañsé. Aijja honó uggúa ekzonor síra gorí honó ekzonor hañsé foóñsai dendilla no. Fura koumore aros goijjé de, añárar lidar ókkol, añárar zimmadar ókkol, añárar ektivist ókkol zetará asé, hétarare añárar lakkán gorí báfa sinta goríbolla kiyá, tarare ehón sóngor tolor kura soddul gorí félaiye. Tará ehón lori no farer. e farattú o farat zai no farer, honókkan loribálla giya nái. Toi baade añárar eçé añárar tonzim ókkol asé, baade militari ókkol asé, taráre lume sefti, taráre sefti sikiuriti no der ehón. Tará zendilla óibo goi Mog bagir ehón bolbola beci ói giyé goi. Mog bagi ókkol untún ottún, Coktom Mamra, híkkattún uddón Mog ókkol aiyéri beggúne hátiyar dórer goi Arkanor mazé, ei Mondu Butidongor mazé aiyéri. Añárar zin Ruáingga juwan ókkol asé, étara Bangladecór kemot kessú góre góre kessú neçe dekké de asé, kintu dóri dóri óri Mog ókkolore lizaiyéri ódode, étarar furari ókkol sak gora der, étarar gór bari ókkol bandabar. Añárar gínottún aijjó imanor jozba fakka fakki no óiye de yíanolla bóli, aijja añáráre Moge edún zulum gorí faredde. Yá ze farar mazé ehón bái óiye, ze farar information diye, onorá báfi só, etará hondilla goríbo de yían. Baade yó hé fara híinor mazé uggúa añárar báiye telifón gorí ekkán telifón rekod goijjé, e telifón rekod tán ó aññí onorár muúntu tulí dóri, aró ekkána gorí onoráttu cár hará óibo, farar mazé ehónor mazé aijja biínna lóti hondilla sistem óiye de, baade taráre ei Mog bagi loiyóre ARSA loi ki gorédde, militari loiyóre ARSA loi ki gorédde, iín ó añárar báiye cár hará gorí buzái dibo, tará sefti sikiuriti hondilla óibo de yían onorá báfi faro, hás gorí onorár hañsé dubara beci aros, Allar hañsé beggúne dua goríba. Tóile aññí ei telifón rekod tán onoráre fúnai, onorá telifón rekod tán fúni só. Madrasar mane ede farar mazé asé ni manúic? Hé, tuáñra ode temme háli madrasa? Hé, madrasar mazé asé. Góttu neeliyóre madrasar mazé ói giyé deri. No, no, farar mazé asé aijjó. Aijjó honókkan beci kon no, mumikká bera asé, dein lage kebe. Toi mumikká hálot keén lager tuáñrattú? Hálot keén lager hoilé, aijjó de singune hámaka hámaka loijjé de, mili duri de, yían ói giyé deri. Toi lora hoilé tuáñra hondilla faijja maincé beggúne loriyóre honókkan no zaibálla sóorot hondilla gorér. Ói de loijjé zaibálla, yían maincór jan hábaibolla bafe dua, yían dua zaibálla de no. Toi tuáñra eçe ARSA hoin asé hoór, ar ba asé Mog bagi loiyóre tuáñra daida murubbi ókkol beggúne hotá tará hoiyóre honókkan sáit gorí neeli aiyé giyé faro né só na? Ói honókkan ete goríbolla báfi niya, honókkan gorí félaibo. Kal hókumote gorí di félaiye de. Keén di félaiye de? Mane ítara marlo ma, haila lata, huru lata, uggúa lain soddo na, maijjé de nai. Hókumote, militari eri. Militari aró hudun dóre bojibo moinla don don ókkol dagi hailla. Daire kule ARSA ma kibar tiya do hawa ere ítara dóra de ói giyé. ARSA bera diye goi de. Hé, ítara bera diye de, ítara acar ki loi fele. Hé. Toi ítara bera diye. Militari don, dai don, zin ki tai giyo, hín ARSA hoinne bera diye goi diri. Hé, hín bera diye diri. Toi, mane ARSA loi ere militari loi gom uggúa eneri. Hé, ítara loi uggúa na, acar ki ni ítara diye goi de. Kintu dakse mare, hín, na. Hé. Te ehón tuáñra Mog bagi gijja asé niki? Aire gijja asé, sairó hát turi ere honikka zaibar nai. Tohón ore gijja de hailla lota. Wallah. Ar fara no gire na, aijjó murar mazé. Tóile murar mazé durottu gire gijja asé diri. Durottu murat asé na, ure tohónor mazé inde tohóne, tohóne, ate ha, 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 inde ariya. Te ikká te ulda uttor mikká te nakke nori ikká te neeliyóre ikká añára Romfora ikká aiyé fari dine surot no táibo. Surot asé na, surot banan na, itar hotá sara ki zonnan gom óibo niya. Hotá rele hotá side gori ere tuáñra tiañ loi side gori faro, hotá loi cylinder loi faro. Toi endilla ur neli ai zai faro na, so na, tuáñra de zanale hoti gon lagta motto tailiyo. Oi kona enti hoiye na. Oi, ita hono ekkan side gori mane, ita hono ekkan hoibo na, fara, ita hono ekkan ita. Toi mamu tara loi hotá hoiye na, mamu tara loi hotá hoiye na tuáñra? Hé. Toi, ya, tóile Suhana tara, Parvin tara beggún gom asé tóile aijjó. Añár boin tara hoddúrot asé, hoddúr de. Hé. Ismailor bafor baf nai bóle, bafor uçe ta botta thaille fur talomma mari félai de, tal goli giyé hoó de fúinni. Ói, ói, ek duaire goli giyé, ene, ete bodda asé. Ítara de hána fani háite ekka muckil óiye, uno hoór endilla buzar. Asala? Hána fani de inde beggún muckil asé, hána ekdom. Gór wala asé de iniyo, ere ekdom fañs zon nage manúic nai. Dui tin gór dóri. Oinno farar manúic aiyére húd góror mazé goli ene jam ói giyé de, dui tin family dóri giyé de. Nize bade dula soddo muckil ói giyé de, ene ki asé ri ehón. Keén goriba, ere de beggún dile ói giyé, ere keén goriba baade. To, iyan Allah. Ói, Allah ye hoitte fare sab hayat táke, añára ore hoddé iyan elaka zu asé. Beggún kucíc gori so, meli aiyé fare no so. Ói, hoddé añára 50 tiya bori den hoddé. Ói, diyum, diyum, ói. Añí yar age bori dilam, mobile ot tiya to ar ken asé hozani tottú. Ji, ji, mor bái ain, kilip aró lamba asé, héddur no zai. Ei fúinno de híyan, héddur fúnile ódde de fúraiye, buzí faijjó. Añárar Arkanor hálot, añárar maa boinor hálot hondilla ógiyoi de. Ó mor bazi ókkol, onorá decór baár kule zetará cántir mazé activist ókkol ódde asó, tuáñrattú fein no fore né ki añárar koum inolla, añárar maa boinor baf báin inolla? Ó bazi ókkol, itará hár hontún gúm zar hoçé, yá sair fañs farar manúic beggílin ek farar mazé aiyóre táikke gái. Yá hítarattú zaá accíl hána héçe ki ekzonoré utará tuáñra untú báci aiccó de tuáñrar bát no di fenke faribá né? Góror mazé zaá accíl taá dui ek dinor mazé hái fúrai félaiye. Toi baade itará besa kina hoón nái. Etarálla beci ocánti lage de hotá. Ó mor bazi ókkol, mor Ruáingga zati ókkol, beggúne Allar hañsé ekká dua goró, toratorittú toratori Allaye ekká añárar mamalagan hól gorí de fán. Ar Moge lefela lefela uggúa dec, Bormaye lefela lefela uggúa, ze loibo loggúa, laraigan fota óigiyoi en goilé, añárar koum ze hottáran, añárar decór nationality honó ekkán noóileyo, tará dua nize gorib bát no hái faribó, decór bútore zetará asé hétara. Allar hañsé mor báiyain beggún ekká dua goró, toratori Allaye ekká tarár mamalagan hól gorí douk. Yá military ebbar dáiboi, Mog bagi aái zomibó, military aiyéri military amoto ei Mog bagiré maribó, óde óde fakka zukka ekkán. Añárar koumun zulumot. Dóro, só, zettór mazé Moge larái goríbo hoiyéri, ei fara fara hoó diyé, Mogor zenin pablik ókkol asé, beggún asté gorí asté asté neli neli, tarár safety zeçé asé, héçe táki faijjé. Tarár Mog bagi kessú no goré, tará homaz kom neli, tarár janor hefazot óde safety asé zaga, héle zagat zagi faijjé. Ar ze añárar koum kiya, añára koum zagi no farir. Óde bái ó hoódde no funor, añára eddúr zate bafir, mane taráttu kessú fusár no gorí zaile ki gom óibo niya? Yade Mogor hókumot sole zaga híyanor mazé. Hétalla óde farattú neli arekkán farat zai, safety zagat zaite taráttu fusár gorí saá foribó. Tará itaráre giddi raikké. Héddúr manúic lori no faribá. Ó mor bazi ókkol, ki ocántir hotá, ó Allah. Allah, duniya yiánor mazé añára Ruáinggar, tor Ruáinggar thíkana nai de niya? Tóile mor báiyain, dilottú beci ocánti lage. Hás gorí aññí yó dua gorí, onorá yó, añárar maa boin baf báiyain Arkanor bútore zetará asé, inolla dilor sáñte dua goríba, Allaye taráre janor hefazot gorouk héen hoiyéri. Toi ek dhoilla mamala Mongdur mazé yó soler, video lamba ói zaibo, onno lamba hotá no hoir. Mongdur mazé yó ódde héndilla ek farattú ar farat zai no farer, fottí fara fara Mog bagi ókkol gorí nizam mari dekké, military ókkol aile mariyum héen hoi, tuáñra góttu neli no faribá. Mongdur mazé fottí fara fara zaiyóre hoódde. Toi fottí farar mazé ehón ódde Mog bagi ókkol, 20 zon, 40 zon, 30 zon, 100, endilla endilla fara ókkolor mazé Mog bagi ókkol asé. Tóile farattú manúic neli no faribó. Za asé ta hái hái neli táke. Toi zettún ma military aái maribó, ettún moribó héndilla eriya. Acá gorí de mor báiyain, onoráre aijja añí kessú hotá buzái faijjí. Hás gorí dilor sáñte Arkanor bútore zedún añárar musolman ókkol asé, inolla dua goríyum. Video gán eddúr ma fúrai dilam. Añár video fúra foijjonto saiyó de ólla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.